Ha'u hakarak hatete de'it katak ita lori Lú-Olo mai halot iha Jardim dos Heróis. Uluk kuandu ami iha Asembleia Konstituinte, halo ko'alia ba balu, diskute buat ruma. Atu halo nu'usá mak atu trata ita-nia veteranu sira, ou ita-nia eróis ou eroína sira. A ideia Jardim dos Heróis moris tanba dehan ema barak tebes. Iha rai seluk, iha de'it Monumento aos Heróis. Ita halo jardín boot ida, i sei sai jardín barbarak iha munisípiu ida. Ne'e diferensa boot. Ne'e rekoñesimentu ida ke amplu, transversál, i ha'u bele dehan mós interjerasionál. Tanba ne'e, ha'u dehan ba Cidália ho sobriñu sira hotu. Ita mai halot, ha'u-nia kamarada, ita-boot nia pai, kaben, balu nia avó, nia tiu. Iha fatin ida ke ideia sai husi ami hotu. Atu kria kondisoens, atu ita bele fó kondisoens para memória sira-nian atu buras, atu bele haburas mós ita-nia istória. Tanba ne'e maka ha'u dehan nia sei kontinua. Ha'u agradese mós apoiu tomak ha'u-nia nu'udar Sekretáriu-Jerál Fretilin, apoiu tomak ke hetan husi Estadu, husi governu, husi estruturas, instituisoens Estadu nian, hanesan polísia, hanesan Forsas Armadas, ba serimónia ne'e tomak. Ha'u akompaña hamutuk ho família Lú-Olo iha ninia loron ikus bainhira moris, iha moris iha Kuala Lumpur. I ha'u hatene nia luta boot para atu moris nafatin. Tanba ne'e, ninia forsa ne'e sei nafatin iha nia. I ninia forsa ne'e sei nafatin mai ita mós. Ha'u lakohi ko'alia barak ona, ha'u hakarak hatete de'it katak família enlutada, ita hotu, mas família enlutada, ki'ik, oan, bei-oan, kaben, bele hetan garantia katak uma-lisan Fretilin sei nafatin ita-nian hotu. Maka ne'e de'it ha'u-nia liafuan. Muito obrigado.